And it's you that I wanna need Ma perchè cazzo devo registrare questo gioco? E ciao a tutti ragazzi, bentornati su Wii for Fun, io sono Baxter, siamo tornati su Super Meat Boy Super Meat Boy, nome che mi fa venire l'ansia Allora ragazzi, andiamo avanti con questa nuova sfida Il nostro amico Super Meat, abbiamo sbloccato Hell Inferno E oggi noi spaccheremo il segnale all'inferno Attenzione, lo scontro edico tra Super Meat e Fetus che corrono e non si incontrano mai Eeeh E' morto Super Meat Boy No Ci ha buttato giù Beh ragazzi siamo pronti a iniziare questa nuova sfida con Super Meat Boy Partiamo di qua Bene, allora lì c'è Ma puoi andare di qua io intanto Sicuro di qua c'è il cerotto o muoio Oh ok Piano Piano Eeeh iniziamo bene Ok Vai Se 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 l'hanno fatto Salta più che mai E adesso Dai devo andare in quel buco lì Ma non ci passerò mai Si che culo Se Fortissimi Fantastico Mi faccio le schede No ma aspettami No mi sono compenetrato col coso Non va bene Allora qua Ok Perfetto Tu qua vai giù Eeeh Salta di là No E adesso qua Dai No Ahahahah Un gioco di merda Ok scendilo Si Ci abbiamo fatta Oh Via Via il terzo livello subito Oh maddio Ma beh Ma perché partono così sti livelli Ma si vabbè ciao Vai Vai No Vai su Vai vai Vacci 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 su Ma porca la trota Vai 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 Dai Dai Vai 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 zio Vai Vai Supermeet Vai Supermeeting Vai Dai salta Dai Si Si Ok Cosa sono sti palle Eeeh Vabbè Poi qualcos'altro No Vai su Maremmam Pestadella Vai giù Brutta palla Ah Si Non cadere Cos'è successo No E adesso Ma va Te pareva Te pareva Si Oh mio dio Le proaggine Ragazzi Ma mai nella vita Ci sarei arrivato Allora qua Allora Lascia il coso che va su e giù Aspettalo Come se non avessi la vita Ok Vai Adesso Dove Cadere qua sotto Si Dove Arrivare là Si Ok Però Vedo che si passano le palle Questi due Vabbà Fa un cucco Vagia Pai Fudge Vacci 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 Si Si Ok Now Dove Andare di qua Aspetta le palline colorate Solite Nostre amiche Ok Dai però Super amiche Non farmi diventare Cattivo Cosa Cosa Fatta lo stesso Va bene Ok No Qualcos'altro Ok Qua è tutto tempismo Penso Ah c'è il muro Ecco C'era il muro Non l'avevo visto Ah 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 Ma perché Continuo a diventare Un Una salsiccia Un prosciutto Vabbè ma dai raga Appena è Muoio qua Guarda Non riesco ad andare Puzzoletta Fritta Oh ragazzi Se l'ho fatta qua Che c'è Non dobbiamo morire Adesso Non dobbiamo morire Adesso Si Vaffanbrodo Gioco del cappero Madonna Lo sclero Eh adesso qua Ci sarà Le palline rimbalzanti Bene Mancavano Ma vaffancoco Ma qualcos'altro No eh Eh Dai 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 Si Vaffanbrodo C'è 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 Raga Raga Le morti Guarda Che roba Cos'è sta roba Ah c'è Salto dentro Perfetto Ok Comori da usare Sti affari Adesso devo aspettare Che arriva Il coso Lì Yeah Dai Questo è un dobbaggio Adesso voglio vedere Quanto serviranno Sti buchi neri Eh Bene Sono finito dentro Ah aspetta Dai Si Dai Dai Ok Ok Ole Un po' eh Non so quanto serviranno Ancora queste palline Io eh Eccone lì Le mie amiche palline Dai eh Dai eh Oh E che caspita Cioè raga Sto impazzendo Questi Adesso qua dove va Passa qualcosa O No Non passa mai niente Sì Oh E adesso Ah ok Allora Questo si fa Così Così Ok Perfetto Poi Questo così Salta su Yes Motherfucker Yeah Adesso lo fare Vai giù Prendi il buco nero Mamma mia E adesso Vai Uh E adesso di qua No Ma piccio Madonna Il salto Campione di salto In lungo Cos'è sta roba Occhi Ah beh Bene Fantastico Sì proprio Va bene Qualcos'altro Ma Super Meat Boy Ma ve l'annatene a pigliarlo Ma non so io Ma Super Meat Boy Di cosa Ma io sono Super Meat Boy Dai al volo Dai al volo Dai Dai Vacci Vacci Oronzo Sì Grado a più Totalmente Così E adesso qua Oddio Ma veramente così sto livello Ma va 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 a te Va a te Io diventerò scemo con sto livello Ve lo giuro Mamma mia È tutto di calma qua Oddio Anche lì c'è Ma va Dai No Dai Questo basta farlo Basta nascondersi bene un attimo qua E E c'ha parato Ok Vai di qua Vai di qua Vai di qua Vai subito qua No Secondo me li devo tagliare subito Però vediamo Che ci penso Un po' Se riesco A tagliare subito Oh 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 Mio Dio Eh però adesso Così Incredibile Ce lo stiamo facendo E qua di sicuro succederà qualcosa Cosa Cos'è con tu Sono Quei con Cosa Mio Sono Cosa Con tu Oh Ma stiamo scherzando Cos'è Mostro di Loch Ness Aiuto Dai Oh Raga Cos'è Sì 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 Ce l'ho fatta Speriamo questo qua Che rompe il cazzo Eh Devi rompere Vaffancuore Vai a casa Va Qui comando Super Meat Boy Morendo così però Ok Yeah Ho permesso di meno a farlo E adesso Oh Perché Madonna mia Quando fa così sto gioco Sì No Vabbè Madò Dai Oh No Dai Cos'è Che stupidata Ma non ci crederò mai Guardalo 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 Oh Ma Oddio Va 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 Guarda cosa mi tocca fare Oh Dai Ma quanti livelli mancano Non lo so Oh Vabbè Ma come ha fatto a passare attraverso il muro Donna Olo sclero adesso Oh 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 No dai Raga passa attraverso il muro Non è possibile Oddio Oh mio dio Oh mio Oh my garden Sì Sì Tu brutto mostricciatolo Però dai Aspettami a me Ma tu Ah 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 Divento pazzo questo gioco Perché non è sceso Sì Dai Sì Sì Ce l'abbiamo fatta Per cosa Gna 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 Boss ragazzi Boss sbloccato Little Horn Era ora Madonna E' un'ora che sto registrando Un'ora Rendetevi conto Ok Cade gente Cadono Super Meat Boy Ah no Questo è il tizio Ah ecco E' chiara no Come equazione Questa Chi è questo Cosa diavolo è Oddio Oh oh Aiuto Ah così muoio Ok Ah Ma come faccio a saltare Ok Aiuto Olè Un altro Oh Santa Polenta Ha dato una facciata Maremma impestata Dai Madonna Che culo Non mi ha preso Ok Dai la facciata Boing Tanto il bernoccolo Che mancava Dai Oh ma non riesco a muovermi Dora Non mi ha preso Ah Dai Ah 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 Sì Da che forza ce l'abbiamo fatta Sì Sì Esultiamo così Vaffanbrodo Vaffanbrodo Madonna Un'ora e venti Che registro Sto livello del tre balle Mio santissimo Benedetto Mamma mia Mamma mia Mamma E per te la mia canzone Vola Mamma Io stavo picchiando la mia fidanzata Rendiamoci conto Che anza Uno scoiattolo col collo Bla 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 Sposa una bo... E' morto lo scoiattolo di nuovo Poverino Chapter complete Ce l'abbiamo fatta Vada via al brust Al brust E ragazzi Il prossimo episodio Sarà Rapture Quindi ragazzi Se il video vi è piaciuto Lasciate un commento Mi piace Condividete il video Iscrivetevi Fate quel cavolo che volete Ma non fatemi più giocare A questo gioco Vi prego No io lo finisco Perché io sono masochista Quindi Da Super Meat Boy E da Baxer è tutto Ci vediamo domani Con un nuovo video Bella Bella